Eh, kamu dari mana? Beta dari Kupang, kan? Ini ketemu, ketemu. Ketemu setra isi laundry. Jemur, jemur pakaian. Dia pelakunya, Mama. Mama difitnah. Beta hampir bunuh Mama. Ternyata, ternyata kau bertiga. Mangku Delem. Mangku Dalem, Mangku Delem. Mangku Delem, Desare. Eh, leke, leke. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Iya, iya. Siap, siap, Ratu. Adi wah papat nyen sisian mémén. Dados panih pisan dong titiang kondangan sisia, Dong. Dados mémé. Aduh, nyén nekul cang dini, nyén cang matekul, tulung ya, cang matekul. Ya Allah. Tulung, tulung. Ini sisia baru apa kéngkén ini ya? Tulung. Nih. Nih, Bo. Koné nang jangka pepelajané, Bo dadi liak. Ini, Bo dadi ini. Buka jebes ngulungin, dia nekul. Tuh, akhirnya lepas. Nekul titiang. Ini jangan sial, Ratu. Menawi puniki sisia sami sisia anyar puniki. Adi ada céléng. Dén alih uli bo kawisésan sing ada mémé mang. Kan wénten. Sapa sih? Eh, tante. Adi tante. Apa? Sisia apa nih? Eh, Bude. Sing tawang. Eh, Bude, Bude. Bude. Bule mana, Bule? Eh, ini sisia baru apa kéngkén? Turunan saja, apa kéngkén? Tumbén mémé nepukin sisia soléh-soléh kéné sing ada minakadi pekakas mémé nini. Saya wakil Ratu. Oke. Kemudian sing langsung jelas. Genit nasi. Yén genit, waé di aspal jelas ini. Obrolan ini. Wah. Eh, sisia ajak papat yén dadi cang nawang uling ija. Uling. Kal madaftar, mai apa kéngkén? Oh, kal maguru yén ija. Yang barang-barang ada ini. Oh. Sada udah. Ya barang-barang bener cang kenal, Wak. Ini saya ibu guru nih. Sing ada mémé ngemang pekakas, sing ada. Mémé, kena mana ngingat anjir raga wé. Tang cai subuh jani nawang. Belum ya. Ngaku masih sastra, ngaku masih wikan kéwala. Iya. Sing tawang nyén sujatiné raga. Dén, dén. Yo, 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 mau mémé kan, dén. Mémé, mémé, bapan cangé bo mati. Mémé cangé hidup, bo tanem, cang menté-menté ya. Lengan nih, apa mati kan apa mati? Sing tawang, eh. Sing tawang ini. Kéngkén bapan ci. Bapan cang bo mati, puput pidan mati, apa tanem, cang menté-menté, apa Hore, bapan cang mati. Nyén matakon. Sing ada nama. Kesuwunan, eh. Eh. Yén sing belih ban mémé, durat maka delik sandi né katelu tuket papat. Eh, raga. Mula saja sakti kéwala kondén tawang nyén ngelah. Belum, belum. Aku sakti. Nyén cai, nyén nyai. Ha, sing tawang nyai aja cai. Dini manyonyo, dini misi lato-lato. Nyén cai, nyén nyai. Nyén matakon. Kamu nanya. Nyén sujatiné nyai. Nyén sujatiné né. Iya, sing nawang sujatiné nyai, nyai nawang sujatiné. Dot nawang, dot nawang. Lebar ikanang kawisésan. Lebaran tanggal 23. Cuti bersama mulai tanggal 15. THR belum dapat. Eh, baru dia paling. Iya, dot nawang nyén kasujatian jani. Sujatiné déwék. Eh, cuma kelo, cang bongkep nih. Eh, yén saja sakti. Édéngang, nyén maka sujatian ini. Édéngang kubuné. Eh, bojog. Coba balik, pengaman. Kondén. Kondén sih dari kala. Satu, duduk, duduk, duduk. Engrecek. Hah, tante ini marah-marah aja. Dosa. Iya, Kang Déwa Ratu Kurai. Beli bongkar. Eh, ini deh, dua bungut ye. Kemudian kita kayak gini, beli. Dong sing bedaya canggen beli bisa melihat. Ya, ya, teki siapa ya, ya, teki siapa gitu. Ya, édéngang kubuné, édéngang. Saya buka. Nah, gimana kamu juga? Iya, Ratu Rai. Bisa ngapa? Tadi makanya timpalé bisa melihat. Ini kabaré, Ku? Gelo sing dibukane gelem ora lu. Mano nahu mangku dalem yang itu. Ya, sehat, sehat. Yén orang gelem. Gitu dingin di beritanya. Eh, lu cang gelem, oh. Sorry, sorry, Ku, sorry, Ku. Ini kadang nyemak kayak gini, kadang satu gaé. Dia nyemak kayak gini, ah, soleh-soleh, gitu. Mana beda duanya nih? Beda dua. Nyén, nyén sujatiné nih. Iya, aku beli sokét. Nang udiang beli nyemak kayak gini, beli. Semagain. Ini nyemak kayak ini, cuma brengsek aja sih, Wo. Eh, udiang yang brengsek. Nang udiang beli baca kali ya? Anjing orang. Nyem soalnya. Apa kejemak gaé né? Tapi sing nyemak gaé né, biasa magaé gini. Pang kéngkén nyemak gaé né. Pang tawang, nyén sebenarné di Kalidasa, nek naik gumi wong, licin brengsek, nek kurang nyé, mati angka kurang nyé. Kurang nyé, beli adéng-adéng. Apa yang ada? Beli dompet, beli sengap, beli sokét, bekeno, bencang inget. Benar. Mana nyé né? Nih, nih, boy. Pang tawang. Nih, édéng nih. Luir liak mautama yaya tiki. Patut-patut pisan. Eh, siapa sujatinian kita? Sing lawan nyén. Wani memada-mada di atapati kalaka. Mara di besu. Nganggo kéné, cara I Bagong, ada pelawak bidan Bagong, kéné bejeneng. Oh, itu begitu. Masih lah gaé ada nih. Makanya cuma kau gaé. Yang. Iya, koning aku sakti. Bang. Ah, yén kéné suud dadi guru. Ya, tuh. Eh, dadi guru cuma gaé, né. Suud dadi guru. Eh. Deng mang pitutur lawan Diah Tapati Tangkep. Anin, ja. Lebarang kanang kawisayan, ja. Wah. Ayo. Eh, kamu dari mana? Beta dari Kupang, kan? Ini udah ketemu, ketemu. Ketemu setra isi laundry. Jemur, jemur pakaian bisa. Lihat paling ada nawang. Makanya kena dia. Terus liwat stres dia. Oh, nah, stres dia. Lebihan sabuk, liu penglekas, né. Terus ini. Wah, Wah. Ratu. Eh, pasti kau takut. Ini beta punya ibu, toh. Eh, mama, mama. Mama. Mama, mama. Ini biar kelok ke mama. Eh, buat ci perci gantung-gantung ke penjor. Ngomong apa? Mama, mama. Dia pelakunya, mama. Mama difitnah. Beta hampir bunuh mama. Ternyata, ternyata kau bertiga. Mangku Delem. Mangku Dalem, Mangku Delem. Mangku Delem, Desa Reye. Eh, leke, leke. Ya, brengsek semua. Lebihan apa? Mi sabuk, mi gitu. Sabuk, mi. Sabuk basah gitu, Bang, gitu. Iya, boleh, boleh. Ajar, wis ajar. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Biasa orang tua. Aget sing mati aja, Mi. Yang Mi sekan mati aja dong, sing Mi merdeka, yuk. Ini sing jemok. Adi jelek sebelum ini. Yang jejak anak benar, yang betul. Tone mokok. Niki, iya, yang kedua, nyuh, ama. Kalau mokok teh tawang, Mi. Tawang. Gitu. Oh, penagih pengurung, pengurung main. Oh, artinya itu murid, Mi. Masih kentampi, memang. Oh. Kéngkén. Waduh, Tuan Polri. Wah. Wéh, pengliak apa, Bang? Waduh, apa ramé ini? Wéh, duduk, anak-anak. Iya, iya. Aduh. Di sing nawangan mesiap, nih. Sing kéto mémé lah beleh, eh. Iki. Pengliak di sing kuda, Bang. Beleh, anak-anak, tuh. Sing yang beleh, mana nganggo. Kéto, apa kalau beleh, mana nganggo, kéto, dan dia nama. Kuda, dan ini. Au. Wéh, nggak sekali ngapain, wéh. Wéh. Angkalé melang, yén kang ngalih urip, tak pamenak. Dilakoni mari pesu to. Oh, sing ci to. Nyén, sing, ning uli Kupang iki to. Sing ci. Kono ora mangku delek. Kak mangku Seronggo iki kabare. Siap. Balih sing dawang, Bu. Mun yo balih. Yo, yo. Ini pelaku nih. Oh, memang lagi menjadi murid. Yo. Ya. Yo. Singgah mémé lani manyako uko das maguru kemu. Dong Déwa Ratu Agat, titiang dan mrika Ratu. Yén kanti titiang mrika lantas maguru péh Ratu. Amat napi titiang kados murid. Yén dadi dé mémé bin mani-mani yén bener dot maguru, dot ngalih sekolah, motletrek. Yé, sampun, titiang kawinan titiang mriki maguru ring Palungguh Ratu dan mrika. Alih nang né bersih kang gedé, pang da jeg tumbal daki cuil yén bebok licak. Tuh, mawinan titiang mriki nunas saja ring Palungguh Ratu, mapan Palungguh Ratu mawibawa. Wibawa. Sing umat kecil kéto tuh. Lek ati kemu maguru. Badan masuluh, yén guru patutné masuluh di banyuné berek, pang tawang kéngkén pantes. Kawau patut. Bangda kondén darang dulung, batas nang melajin, kanda empat nupa, soto kopiah. Soto kopiah. Eh, fotokopian. Soto babi ada. Mau pakai sambal siap, ci malu. Melajin minakadi anda buana batas kedemonto, puput prajani memproklamirkan diri dadi maka. Makarya pengumuman. Makarya baliho. Keliling, keliling pengarah, keliling pengarah. Wah, né guru dueg né, guru mawi sésa né, pas pangiring keliling, titiang ya tuh. Mé. Nolih kena seneng pasang titiang. Ten ningeh munyin guak, Mé. Munyin guak kéngkén. Madan. Madan ini. Ten ningeh munyin kambing. Man. Ten ningeh munyin kambing. Ujang sing taén. Kéto kodé, Mé, ngalih guru pang kedas. Pang kedasan bedik, kita maksudnya. Oh iya, man muruk, muruk medini ya. Man. Mana gedé itu? Yén mémé sing merasa ngelah kulit, mémé sing nyak dadi guru. Yén sing merasa ngelah kesedihan, sing nyak mémé dadi guru. Alit manahné tuh. Sing ngelah kulit, sing nyak dadi guru. Yén sing ngelah kesugihan, sing nyak dadi guru. Kéné, kéné. Kéné. Yén mémé ngalih murid, nak cetak mémé malu. Betul, niki kan? Pilih murid deh, angkal. Oh, sing dadi nyong ngawak, nyong ngawak, mai benah-benah, wak pulas benah-benah, ura wak dadi bisa kau, adan guru, adan sekolah, jelek. Iya. Oh, iya, muridé nak dueg sekolahé orang sekolah dueg. Yén muridé soro céléng berarti kan sekolahé kandang tadi. Mbok. Apa mesti makulit kalau gitu? Ah, nah, makulit, yén sing makulit sing nyak dadi guru. Kulit kuné ané penting nih. Kulit. Kulit. Yén mémé isi ini paling. Tadi kita wé. Dok kulit kali. Yén cara dibae kulit pala dadi nangon ramas. Ramas, kén. Kan, yén isi dadi apa angon? Kopi goréng. Angon yén bener ya dia anu isi ya lek dok kulit. Patuh cara ke toko buku, man. Nak ngalih buku kan ngalih isin nih. Bener. Sing ngalih kulit nih. Kemudian ngalih kulit, buktiné merokok, nak kulitné kutang. Tuh. Ini ngalih kulitné nakal soto kopi yo. Oh, ané makutang ngalih, Win. Menak soto kopi. Nah, sing soto ayam, sing kena mangku delem. Iya, iya, Win. Yén sing sugih, sing dadi guru. Kreditnya semayang apa 3 bulan. Orang sugih. Eh, uli jero. Uli jero. Loh. Jepit, jepit. Yang ratu. Melu wong, yang ratu. Masesiming diok mémé sing nyén tawangé ada diok ngiyo. Sing taén ningeh orta mirib. Nengeng-nengeng matan pinggan tan mangin apa itu? Mirib adi jangka taén pesu dipun tu. Nyinawang. Apa itu? Pang tawang. Pang sing ulah laku meningin anaké muka mémé. Kudiang Betara apa melinggih di kamar mémé. Iya. Béng-béngan kupingé. Kudang Betara suba melinggih. Batas. Suci. Batas ngelah kebisan muntu pangraos kéto bani kén mémé bebiasa ngoto aja Betara. Badingah. Badingah. Béng-béng tuh jadi kupingé. Bisa sani dong. Teng ngoto aja Betara, Betara. Bawin suung di pura Betara di kamar sucin mémé, jang mémé sebelum mémé. Lu béng-béng. Berarti kalah mémé. Man. Dia ngidang jang Betara di kamar nih sing ngidang. Mémé belum. Amat mudah Betara. Tuh nak Betara tepuk kéngkén. Betara ada, Betara tepuk. Betara tepuk angkala perlu ganang perti limau, anggon miasau, anggon simul, pang bawa ke di raga lakar ngarcana. Nggih. Cara jani engkén ulih masuluh di banyu barak. Di banyu barak udah masuluh. Oh, ulih masuluh di banyu barak, tepuk jenengé besik. Yén masuluh di banyu di kedas, nah ya, kalau ora ada madan sasi wimbo, anéng gata, mesi wulan, tanah sing suci nirmala, misi banyu. Oh, di banyuné bersih, di banyu berak, banyu jelek. Apa kan tepuk? Iya, sing lah banyu berak, sing lah banyu ané-ané luwung. Apa laku? Iya. Ke Banyuwangi. Ada masih mengkena ngopi ke Buleleng laku. Apa dia yang jadi pulang? Apa dah? Banyu wedang. Né batas manusa. Degang-degang. Gigi sing. Wih, dia cara kena api ya, Sa. Ternyata orang guru, orang jangan motor, tergoda. Tergoda. Né kamu orang nepuk Betara. Né batas manusa. Sing kawak, mémé biasa. Dimpil lima. Da ja ka ngorta ajak Betara, biang kan mémé biasa ajak Betara. Kéngkén pang tawang kéné. Kéngkén, pang kéngkén. Saja ada gitu, wéh. Jangan, jangan, jangan gitu. Ajak Betara yang miyak, wéh. Né hukumé memainkan wayang. Adi gitu, wéh. Pokoknya menciri manusia, ngapa-ngapa orang ngidang biang ngajak Betara, Betara nyenyen, ajak biang jeng. Tak sing peduli, Betara kalawan, Betara né jeng. Yén sing né madan Brahma Wada. Brahma Wada, eh? Brahma Wada, kén Widi, kén Brahma. Né. Wada, kén Déwa. Mapi-mapi nepuk Betara, ngelah koné Betara liu malinggih di Gedong Suci. Ba ya liu Betara malinggih di Gedong Suci, mara udah daksina nyejer di kamar suci, mémén sing tepuji. Betara liu. Lo cenawang. Kamar suci né misi daksina. Oh, ternyata dagang daksina. Iya, dagang daksina. Apa ngawénang daksina liu di kamar suci? Kenapa? Mapan membas, isi rauh kén nunas aja. Kéngkén, dong kita nyu. Ngantuk guru. Yén mula di kamar suci guru nyi liu ada Betara, bener nyi tunas mbok pang tegeh. Sing ada Betara né bisa ngemot. Ané bisa ngemot, ané magaé di pengemotan. Dada-dada, ngorta memiang. Betara. Kéngkén sejati né, né. Né madan kali kang nak bodoh. Ada bodoh? Sok, apa? Ajan. Angkara do dingeh, no. Yén bener ningeh anggo kéto, milu bener dari nak bodoh. Dadi nak bodoh. Tepuk cicing ngongkong né. Yén ya ngongkong cicing ngidang, sing nyegut. Ané nengil-nengil to nyegut, ané ngongkong nak peta kéné apa? Ngap, ngap, ngap. Niki lem. Niki lem. Itu dalam. Ya gitu aja, Bang. Iya. Pel, pel, pel. Kir. Niki, Kak. Di Kak. Mi. Niki, niki, niki. Meter. Niki. Nak né lah urus né aja dulu. Aduh, moné mongkoh né udah kurus orang. Ngelah urusané. Urus niki, niki. Nah, yén dadi adih. Adih itu apa? Adih apa maksudnya adih? Ide gitu, Nek. Nah, nah, psikologi aja otak. Ngencan pikun, ngencan tua. Sangat. Mémé idih kal nyapu ngelah-ngelah aja. Oh, kang moto. Kéné, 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 kéné. Coba cek malu Betara, bu mengizinkan nyapu. Nah, liu lah Betara nyen. Ada Betara sing cocok nyen. Iraga paku. Tuh, oh, sekat nah, sekat. Mun tadi. Wih, cek né Betara. Oh. Coba, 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 coba ya Betara dulu. Ini, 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 bu, bu, bu. Nih, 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 nih. Udah, udah, udah. Aja, aja, udah. Udah, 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 udah. Dalam ya, dalam. Sepian ya, aja, aja. Sepian ya. Mbok. Nah, mbok imbit kéto jediang. Nak bengidih pelih ya aja dulu. Hah? Bengidih pelih. Oh, ini, ini pelih. Nah, mbok. Oh, nah, nah. Kéto jediang. Apa mené panjak yéné kal rebat ya, lih? Pastika kal mamusuh payu. Né jani yén dadi idih tiang ada pelih sisian tiang muntu. Nggih, lah. Tiang idih pelih, Mé. Ampura. Yén dadi ide tiang kéngkén minakadi ngupayang jani pang raga rumaket ajak dadua, utamané pisan pasemeton. Sing kéto pang kéngkén ja cang cara gedé kabumbung kéto ide tiang kén, Mbok. Oh, yang dulu itu kan tidak mau. Ti mémé, ngerti mémé. Yén dadi gedé né bumbung ide ja ya, karena sing lah gedé. Pang nyak cara getih abumbung pang mabesikan. Besik. Getih apa kan? Ada cak kata getih abumbung. Nah, pamekas, Bro. Sawiréh apa kebang ben nak makejang benawang né dini. Mbok ngelarang panengen kelawan pangiwa, tiang ngelarang masih kéwala patuh-patuh. Tetujoné sing kéto ya. Né jani pang sing raga ulian sesana merebat. Lan jani kerja sama. Kerja sama. Yén mbok kan kondén sang ngelah pamor né sanget kéto to. Yén tiang nak boh liuan wé. Né jani yén ada nak nguban kemu sawiréh tiang lebang terus serius nguban. Yén ada nak kena crongcong polo, bebai déwa, bebai neng minakadi cetik geringsing apa sawiréh. Tiang tawang tiang mbok mapitulung. Ritatkala mapitulung, lebihan sing sarin canang kin duang dasa tali. Apa to sanget teng? Bedik danet. Kala iba bedik ngonyang bayu, bedik ngonyang minakadi paminah, kéwala negak yén acepeng mbok nampi bersih. 15 persen, paling tuara 300 tali, 500 tali, gingsing. Yén sing ledang saja itu dicel banget. Kerja sama yang baik, sing perlu repot-repot, buang tenaga. Kalau ngubatin tuh, ya anggap kan sing ngubatin tuh. Sorry, Prok. Hari ini saya betul-betul kecewa sama Prok. Dan itu saya putuskan, saya kagum sama Prok sebagai bapak saya, sebagai guru saya. Dan itu saya nyatakan itu dulu. Apa sidang, Cak? Apa takut ya orang asli? Cara sidang nih, Cak. Sidang paripurna. Ngerti, ngerti, ngerti. Main malu, malu, main, main. Sama. 5 persen. Ada nih. 15 persen. Paling sing 100 tali. Biasanya kan paling aget limang talian berat. Limang tali, masa paling liu. Jadi memang pis 500, bisa lebih, bisa 500, bersih. Bersih. Mau potong tai itu. Pastinya. Yén awang ada nang lelima ngupat. Yén kanti gerem lumpuh. Nangil kan paling tuara 6 juta. Oh, cuma masih ada gelem lumpuh. Lumpuh dah apa? Gelem lumpuh tuh mula nengil kan. Sing bidang jalan lah gelem lumpuh. Lihat dulu, Be. Iya, nengah kan pes motor, iya, Nek. Lepung pes motor sih, Ten. Sing tae. Kita tuh. Sing tae. Oh, jadi, ya, ya. Yén to jalan né payu. Wes, sama ngecek. Ya, kamu yén to jalan né payu. Enggak, sugih. Jadi, ini doa umah né di tangan désa tuh obor, Cang. Ini. Ah, obor dong, enak, umah matingkat. Kan nepuk nak ngaba barang antik. Né koné keris maut, né koné keris sakti, mémé yang berhak. Yén suba sakti tuh udah mémé, Bang. Nganti ngupahin 300, 1 juta. Yén mula ya dueg tuh udah sing iya ngubatin langsung. Iya, iya. Kok ngerti mikir ini. Mémé nang getoh kan awak mémé ini. Apa itu mé ngomong? Oke. Pastinya. Mas, Pak, ngomong, Cak. Apa, apa? Jak nyak kang mé, pang mémé aluh raga suba tua. Aluh, coba, Bang. Oh. Yo rebat bin bani matungkas, bilih-bilih ngetoh jiwa pramana, raga ajak dua, tiang. Pang ngidang meli nang pakian apa, Mé? Yén kadi raos duéné becik pesan. Pacang mau sikian, napi malih pacang marahayuang. Utama luwih to. Kerjasama to. Karena mangkin puniki ampurang pisan. Yén kerjasama lakar nyakit nyama braya, makéweh nyama braya ampura. Titiang ngelah kapisan mula anggon tiang mapitulung, sing ngelah brana anggon tiang mitulung, kapisané api ja selem kuku tiang ngelah kapisan, to kal anggon tiang mapitulung, wiréh tiang sing ngelah brana, lakar anggon tiang nulung nyama braya. Ampurang titiang. Bin cepok tiang idik, nyak apa sing bawaan dulu. Nyak apa sing. Itu tak titiang tak ngiring. Nah, tahu mana? Dua. Bisa mula angkal anggon mulung nyama braya. Saja. Anggon ngewah nyama. Ngaji jujur. Riwus mangkana luir geni tinibaning minyak sira. Angkit. Cik. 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 Iya sih, tenang pada tunjuk. Kenapa kamu situ ya? Hei. Bojog cai ajak telu, eh. Iya nuding limane besik kemo. Ben papat iya, besik iya bojog. Nah, kan beno jak pat, jak telu, rane jak telu kan ditu. Iya saja. Iya. Kuluk cai benukan. Iya kuluk lah. Eh, to mara celeng. Eh, medarsana wake ngesor tekene nyai sing kaisianang minakadi pangidihnya. Mula dot nyai ngirimit bahkan nyujung isin basang di atas mati calaka. Tapi kena medarsana lakar apa ada dia tulung, kalau dia tulung, tulung ne noro-noro. Ini soleh-soleh lagi. Ini sing-sing lagi, aduh. Yen jantan dia mula seken. Limet mula lakar kine, mula seken kulit idan dot dia nawang. Hah? Mungkin dia ada pisan nih, diri ini. Nah. Boleh. Saja ya guru makulit, guru suge nih, sakti sih kita nih. Saja ya katos kulit itu. Jengken. Cara kegagas, berung wakilnya banyai ini, Ben. Iya, tanya saya gelap kok, nang. Weh, guru bro, guru bro. Gelap, guru, guru bro. Yen berung gagas nyangat tengkel berung. Asal. Ada yang udah gagas, oh. Eh, supalan sana. Bang sing dua ada singa dini di jagat Kalidasa. Kenapa dah tu? Rajan Kalidasa bang besik nyai apa wake lan. Nah. Jani pada edena. Nah, gitu, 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 gitu. Nah, bang sing lionan munyi. Cara majalan ada titi. Nah. Kemudian bang titi. Nah. Sing engkaseng. Cara madagang pada nak ngadep, ujan sing beli. Ayo, waspada. Wake sing setinut, wake sing trima nyai dadi guru, langkung minakadi anake buka wake niki. Iya, iya. Iya, ada bener. Dadi guru, guru dadi begitu, sekali. Saja, saja. Nak, nake ngorang limit guru, sing iraga madani nawak guru. Wah, dewa di atap ati kalaka ya nak ketu kengkeng nyak dewa. Nah, iya, Bang. Wah. Lan pada-pada kasidian kawirjanan pinaka sedana ikanang yuda. Oh. Yan mangkana sigra dan kawedi ayat deki sira nyiriwet beparaya ama pangkunang kamisayang. Sama-sama juga. Dan kawedi sira di atap ati pira? Oh. Aku melu kesian. Wi Gunung Mahameru. Kasidian sira tapati kelakutan umur maruta di kanang jurang. Sira nawa luur geni sabuana. Wangi pada kene angkasa kanang jegas. Oh, udah sira. Ijel anu ikanang geni to. Ya, ya, deki we. Pinaka pemapa di kanang geni. Sida basmi ya di kanang geni. Deni kanang wiyan mangkana. Cek iye angon ngemeliakin kopi ya. Luar merga begitu. Oh, gelisah. Kau di luar singa dan kau. Sakti orang itu. Orang itu. Kengken dong. Kengken, kengken. Sing taun kupingé kok padha. Iya, iya, kadung. Cara Mike Tyson. Kuping. Aduh, mejago ngukur kuping. Yang mana, Den? Kuping. Oh, kengken. Oh, oh. Cek kupingé. Nu, nu, nu. Hah? Sing kéngkén. Wah, gila, menggampes sing kuping. Wéh, sing kéngkén kuping. Wéh, gigi ada gelas. Ah, gelas gigi ada. Ada sing lulu, yang lulu. Makan masih guru lulu. Wéh, guru apa nih? Masih apa buat kuping? Eh, nak musuh onang linyoké nawang. Apa? Oh, madan selah nawang. Sangkala dengan lén-lén ya mesian. Lu nengké nak cenik. Ah, hé, ah, hé. Masih takut. Nengké. Yok, Ji. Itu ngencah bakal. Hei. Nah, lawan nih, lawan nih. Adi amparan kerasa dén, Cil. Wah, lawan nih, lawan nih. Ayo, gila. Ya, hadirin, inilah kejuaraan leak U20. Nih, mengincap, mengincap, kenapa orang? Ini leak manusia. Sing nganang jejeh, Rai. Pasti nyemit. Wah, parah nih, parah nih. Ganjel tok, ganjel tok. Hei, satu, dua, tiga, kaon. Udah, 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 sahur, sahur dulu, sahur, sahur. Tangi, tangi, tangi. Aduh, lemak pedes. Makanya minum Anlin, biar tulang kuat. Sapunapi niki, Ratu, sapuniki, Ratu. Orta lah, Betara. Orang mau kakap di Betara, Bang. Orta apa di Betara? Betara dia mau kakap. Betara, aku mau bejuk. Ada sampai kalau Ratu kawan. Engkén. Ada apa? Seteruk, Ci. Seteruk. Ngomong sih kita. Seteruk, Ci. Bang, bang, ngomong, bang. Ya, seteruk. Becik-becik kang kayuné, Ratu. Kurangi makanan asin. Yang berkaki empat seperti kursi, meja, kurangi. Nanti biar ndak stroke-nya menyebar. Orang makan yang Betara ya. Engkén tuh, Mek. Ini. Tadi gitu, gitu. Pasti ngamah lem kastol. Iya. Ket bungut. Oh, sapunapi sapuniki, Ratu. Belum, Mek. Oh, obatin, Mek. Nih, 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 cai, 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 ngap, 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 ngap. Waduh. Ong, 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 ong. Agak mondor dong. Baliannya agak mondor. Ngomong bisa. Coba. A, a. A, ba, ba, ba. Ma, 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 ma. Coba. Ma, ma, ma. Siap. Ayo, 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 ayo. Cara Ibu Daya gitu. Wah. Oh, Ibu Daya bener. Ada ben perlu kelepotang bunguté. Bengkot-bengkot dan nyidang kelepotang. Nyi Rimbit, Nyai. Iya ngomong. Yo, piye? Betul. Wajah lila begitu bola. Dia liang malu nah. Kene. Kang sepalan jati pasih aja. Iko bau padet. Padet pisan. Aduh, bau sampai jalan. Kamu dikubur kala selip jag kesilem. Hei. Selip. Nyi Rimbit. Enak mangkin ujung. Mari kanan tepining kanan samudra ya Dayuda. Wéh, sisin pasih aja, Mé. Tuh, di sisin pasih, di tengah pasih ke kanan. Nah, Awan. Bobab kita. Wah. Orang ini, orang apa, orang? Tan mundur ya, ya, tekis ini. Hei, Tompel. Apa? Cang siap ben kau. Nyoba cang dia udah siap. Tante. Siap. Wadi apa kata wani lunak kawan. Iya, iya. Siap. Hei, mrene, mrene, mrene kanan samudra. Adi jejak di samudra apa yuk nih? Apa dia? Duh, ya jejak ini saya tahu tahu laku. Jalan lu. Sing jejak. Iya, nih sampun iko ngiring dulu Sang Ratu. Adéng-adéng ke samudra, gelem dengan. Iya, iya, sampun kita, kita, kita pamit atuh. Eh, yén saja wani main. Eh, ini mati aja. Pesuang kesaktian. Tukang pisulo nih. Berangkat. Oh. Oh, iya. Kau oh, nah, habis topo. Yo, Dek. Aduh. Iya. Rijo. Nyi ngebok nyanan lidoni. Iya, si kuda ngebok. Mrene. Iya. Lumampah mari kanan samudra. Aja daleman begitu. Segera, segera. Iya. Ganjel, Dok. Ganjel, Dok. Mrene. Melang nih. Mrene, mrene, mrene. Bejoh, men, mekauan. Engké jadi, Mé? Kéné. Nah, kéné. Ini silakan nutup jalan ya, dapat kalau kau. Ah, iya, iya. Jadi penghulu bumi bendésa tedung jani. Ida bendésa ki bendésa bawa. Dok pengidar jani pampi apa dauh nyamuk rayung. Oh, iya, nih, gitu. Bang Alih tongos dia. Mémé adéng-adéng kemudian. Nah. Kaget sing ngaba tiketnya lewat Padang Bayi mana? Tiket, tiket, tiket. Mereka melengah. Mémé, mémé, mémé. Yang lapor jadi ke bendésa. Iya, iya.